ho, ho, ho! Šuster! Dragi djede Šusteru, što visiš mi na lusteru, dođi da ti kažem ja zašto mi treba cipela. Biće to duga priča, sjedi evo kolačića, daleko je čiča miča i ovako kreće priča. Slušam ja tebe, dječače moj mali, zašto bi baš tebi cipele dali? Reci meni sada, po cijelom Šuster timu, dok ja popijem koju pivu. Želim ih ja jako, jako ih ja želim, jer me šiba svake godine ne veseli. Želim nešto novo, nešto što ću nosit, u njima ću se ja ponosit. Kada padne snijeg i počmu snježne radosti, izaći ću van pa ću se razboljeti. Pitate se zašto, reći ću vam ja, zato što nemam ništa noge stavit ja. Imam samo stare sandale, a i one su mi malene, jer sam ih nosio prije 2 godine, kad sam još imao pelene. Sad ćete mi se smijati, al boli me, zato što ona voli me, a gdje čitam novine i ne sluša moje željice, a to je da želim Timberlandkice. Zato djedice, slušaj me. Da, cipele stižu odmah, da, sutra.